Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja raitor 8 bazer hóbor, azinna. Aijjar hóborot mazé Israil, Iran, iín eén zobordos larái soler, zobordos larái soler, eçé hoibár honó címa nái, dinottú din larái barer, dinottú din larái barer. Israilor mazé zor forobot marer, Israil ó Iranor mazé zor forobot marer. Aijja Iranor mazé dibat mazé Israilor mazé zibá niki kemikal fektori asé, kemikal banaiyóre de asé, etom bom bana de eri. Kemikal fektorir mazé de asé, maijjé de, ere bicí mara no, duwá tin wani maille kemikal híinor zoriya fúri beggúa lal. 22 gónta ói giyé goi, aijjó oinni fai no fare. Ela hondilla zoler híin sób. Ekkán hókumote zor diyóre zodi 22 gónta yó óiye de uddá zodi oinni fai no farer hoilé keén foijjé, keén maijjé. Sinta gorí badi. Israile Iranor mazé fanir faifor lain de asé, haçi diyé, mariyóre hóraf gorí diyé. Irane yó Israilor mazé fanir faif lain mariyóre hóraf gorí diyé. Israile Iranor mazé de pawar plant hótom goijjé, mari. Irane yó Israilor mazé mari pawar plant hótom goijjé. Borabor same to same. Yar baade latta tinar baza baza musolman decót. Ze decóttun pelen uriyóre Iran aiccé, ze decóttun pelenor mazé tel bóri diyé, zaga dec yíanor yó, óde óde same to same bodola, khun ka bodola khun soler. Kotorot mazé, ar Behrainot mazé, Kuwaitot mazé, Dubait mazé, beggún same same bodola. Dubair de asé ekkán Sharjah hoi town asé, Sharjah town yíanor mazé aluminium fektorir mazé mariyóre dúa dúa gorí diyé de. Aluminium fektori ibár mazé asé Amerikar de asé beca beci manúic ókkol sóri goré. Yíanot mazé ekkán de asé bildingor mazé 500 foijjonto Amerikar fóuj goli táikke. Yíanot mari diyé. Maron, maron. Eçe baza baza ki Arobi ókkol no mori táibo né? Ya habibi, ya habibi, ya habibi, oi mosjidor bútore bout. Tóile ehón beggúnottú sisi dóri giyói. Iranoré mari féla zaga de, Irane maille ítara háñde. Fura Arob dec beggín miliyóre 4 lak fóuj nái, 4 lak. Eçe ekkaná gorí Saudi Arobor mazé bicí asé, 2 lakottún ar ekká bec asé fóuj. Ar gín beggúnor mazé 1000, 1200, guñça ekkán decór mazé 2000, 20,000, 30,000, endilla endilla fóuj asé de, ekkán ek guñça decót. Te ítara larái hálle goríbo de. Iín de asé Amerikare de asé tel di di, Amerikare teks di di, Amerikar fóujore de asé aníyore ítara de asé eçe zaga di dec sámalibálla sikiuriti diyé de eri, sikiuriti. Saudi Arobor mazé sikiuriti, decóre sikiuriti di no faredde, Amerikare aní zaga diyé. Ói fare Saudi Arobor mazé zetara zetara zane Amerikar fóuj hoçé hoçé asé de. Yó héndilla. Tóile ehón dec iín ó de asé Iranoré maribálla buli Yukrenottú fóuj magai, Yukrenor fóuj ókkol ehón Arob decót. Yukrene bóle larái goittó aibó de hár loi, Iran loi. Ece zaibo. Tóile Amerikar de asé kiyail báñgi di félaiye, fak báñgi di félaiye, át báñgi di félaiye, ziíne naki forforaitó. Ar Iranoré, Iranoré no, ze añálle fangka gorí loibo, añálle dúr dóribo, ítara iín goijjón de, iín maijjón de, uín maijjón de, iín maijjón de, pelen maijjón de, mizail maijjón de, híin beggún fak báñgi di félaiye Irane. Tóile ehón bec issá de asé hátiyar no tákonor zoriya, hóde aññí athi aññí no farile etom bom mari diyum hóde Iranot. Ki maribo de? Etom bom. Ela kiyal goró, Amerika hoddúrot foóñiccé goi. Hátiyar maribálla no tákonor surotot mazé etom bom maribo hóde. Tui etom bom Iranoré marile Irane saito aibó né? Aijjó duniyait mazé de asé etom bom banaibálla hoekkán decóre ejazot dileyó, maribálla aijjó honíkkare honíkka ejazot no de, no mareyó. Te héndilla ekkán supar pawar dece Iranoré zodi ki Etem bom maribó hoór en hoódde tákile, ela sár mettú beggúne maribó diri. E, añálla de fattarazi goríbi, toré mari dim etem bom, ekzone dóñk diba né, goçór gorí uggúa mari diba laibo. Etem bom zodi maredde óile, fura háwat mazé de asé, boiyarot mazé de asé, ges íba táibo. Ze honó insáne ges íba lodde óile, manúic íba de asé, adá mora ói zaibói, ar then lulu ói zaibói, añçi norom ói zaibói. Yá uddá de asé, Iran edde Israel Amerikar loráir mazé uddá de asé, kemikel de asé, ges ókkol asmanot mazé háwat mili giyói hoódde, sáinsdan ókkole hoódde, zór dile tuáñra zórot mazé no biziyó, bizodde óile tuáñrattún gaa sam furi furi uçíbo, thúañ uçíbo en hoó. Ela etem bom maille hondilla, iín Allah behétor zane. Etem bom ekdom ki Amerika diya cúru goijjé. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.